طب بكرت في الكلام تسمى ما يتأخذ دي ما ينتنا garden of education akamu do khadi si sai du hinten hijieh chate khoukhah ding thua hi critical hinten ti chu tijaat ti diham alwale kisaat alwale kisaat hilo su hial ba bai mun hin chate khan kho ti ja chu garden of education ti le kha ola kan le hinten nei chu temcha khat bo chu aki bol don la yin ai pe la tu hi le kha ka ga sim na chu sim ngai ta khat kamun ngai ta ai wang tijaat ta ti te khat kamun da chu kan share no ma se yin ya chu to hi le kha ku na sim diu biston ro su hinten le kha ku na sim diu e to diu hinten it is it also Robert B. Slumberson alan collector ho a chi dinga he collector he le khabu ko sut pet lai ta he pitam te ale khabe hi lecture ka bol dinga na sure bol dinga ka chi dinga hin alan ki ti khat hin e hung puin ka chi hon tai ti cha he chi ka chi na chun ama chanu su sim ti za ta khat e sai pe ti cha alan ki ti pa chun pitam te ale acha pa chu achanu hi thimil leng ke thimil jing ke thimil jing ke nu na me khan cha chapang na lai na acha nu chu thimil jing ke na cha epitam te ale test bol na dinga pp dinga doctor ho kom chat ko mata pui le kai ma chai sa ti poi ti an don bol cha chai na hi ra bai khat ko ma ga chi le ra bai pan pitian sai pi tam te ale hst aga dam mo yeng ji chu adang hi pon nang to na ji nu in na ki del da na ki da na yeng hon pp na bowling ji hon na ho set ji hon ho ji ta ta mai ti mil yeng ji he ti cha cha chu ki gel ho na mani ji ta ten ji gel ho na pi bol han tam ta le lagup zo teng ta le lagup sung se hi ki lo hialin umitin ve hete ipiti am cha chanu chu ngai ti a he hon ta cha ale ta chu azino to kina lo hila chom khat se the om do zo a hi se bat ni khadi pe cham te ale alan ki pa chu hunglu hanga ta cha azino chunga hunglu hanga azino to hong ki dal ko chana he ti tam achano ang pho ta cha he pa ke hi he pa ka thimel ki din de ham te sai ta cha hichi na ki na han ka tho zo ma mu ta poi nei thimel sa ki no pham te a do ala hin pa yong chun gi gel la je bang ai thei poi ta he sai ta cha Jabang ai thei poi kalum gela hin ama apa chi gel ta cha ada ni ke hi ka chanu that gu sin khi dan ta hi ona ta hum ki gel do ta cha eta ki nial na hona ku na ipi ho ku na ta hi aphalo achanu chu ang lu cha ha he do ta cha na cha he do ta cha ale ti so he do pan so ta cha sim ki sai ta me he do ale ta ma ta ti a chu he lo lai na ti so like sai na lo ma ki gel la pi sai tam ti ala ra bai pa ku ma ta sim sai ki ta cha ama masanga hi ana ama chuan lai yong hi ala thimil lengke to acha nu thimil do banga ala thimil lengke ji ta cha ala e bola thimil lengke ham ti chu to acha ji an he ta cha ma nu le pa yong chu ala kina na yeng ji hon na kidal dal yeng ji hon tai ala thimil lengke ji ta cha ala thimil lengke ji pha na cha pi tam ti ala e aji chu vet na ale nu le pa yong cha na kina na ji na kinil le leng ji hon ti cha nom ji hon ta cha ale ai ji pha na cha ma hin at sa panlay mama sa ang kiyalo tana his parents unfortunate conduct has negatively affected not only his own life but the life of the life and the future of his children tua ama hin ama nule pa in alan nule pa in ama chunga ana bola ama ni ana kina nule pa ana kina ana ing jion jina chu ama chunga thil phalo na hlung se asa ki hu talawin ama cha gi a khang hlung ding ho ya chu na hlung hai ta chu acha chu adum cái chú ý ama hin ipiti bol tam te ale tia thusim ma thusim mi ho kom la mi ho si ko mai the thang ding ti ta so chu ti lo wale me chapang dam pita hit kho su si lo the ta ya thusim mi ho si ko mai the thang ding ko ta so ale ipiti tam te ale ama hin uh he wanted parents to know that what terrible damage they could do to their children with their fights. Ta kina wa kuna cha ti ho chu I pi ta bang thil phalo ngen hung hlung thiam ti ho chu a he sa no me dai ti so mi no le mi pa ho yo si na when his daughter said to him, Abba, do you want me to faint?
Chate hon hepa ka slikha achanu in to alan chanu in nei thi mil sa nu mam ati teng la chun pijam tiale he could stand the realization that his negative character traits, particularly anger, were destroying his entire family. Tua hichi ahung lu han ji so ji nu ta ahung kina aji hona ahung lu han ji akuna chu ichan geya chanu chu nga thil phalo lung thei ham ti pa chu ani gyal do tan amale ama he tol that dana ki gyal tai ti cha. God's divine presence abandons the anger and strife within homes. Hashem sakhina in Hashem pina in lung han na alwale kina ki bong jing na in sung chu adai ngai him poi ti cha. Hashem pina pi ji ta poi ti cha. The parents are pained by their children's problems. Minu ipa ho chu chate ho e boina kun chate hon lungnop mo na lo le boina lo hasan na to ti minu mi pa chu alungnom mo jing mo ngai e ti chu. Children become sick from repeated afflictions. Is a chu minu chapang ho chu hi chi anule apa kina na ho ave ting ta le chun chapang ho chu ha ta tong khazi e ti chu. Khasu shalom like skin or emotional problems. Ta sa alwale lunglam panga di dia lunglam panga heart disease ti ho alwale lunglam panga na emotional problem ne ho si sia tam zo he anule pa kha tel ja kuna he ti cha. As we know, there are no tribulation without transgression. He had ma bangwa chu ipyam he chu chon set na ba chu Hashem in god na in lung sa ngai lo cha. Such parents may seem to be upright and don't understand where they are going wrong. It's me no mi pa ho kin na jing ho chu ga ge la hele chun he nge ama ni chun meeting ta hon mai thei cha na wa noi lai sip thu mi si het mai thei cha ai wanga chu hoi la ya ka su helam ti ba chu khen hon lo cha hoi la su helam ti ale what did they do? They did not realize that their children's illnesses are liable to be the result of the lack of love and unity between them as husband and wife. It's like say zu phem te ale ama hon gel do ji lo zu phem te ale ama to aji no ki ka lung set na ki cham na asan chana chu acha te ho dammo na ho yo si acha to ho pi ha sat no ho yo si chu hi chwa ku na chu ki su theng te he ti so man het lo he ti cha. Love and unity between parents is the source of children's vitality since children are born by virtue of parents connection. Lung set le ki cham na ki ti hi chapang ho ta salam pang hian lang thagau lam pang hian lang hi chi piong pilam pang jing jong le hi chhon lam pang yo sia chu nu le pa ki ngai lut dan lo ale ki cham hon dan ina po he ti hi chang chapang hin kho lo ale hin kho phat ding se ding pona apo he ti chang. When this connection is not really based on love and unity, let alone outright strife and separation, it causes a spiritual wounds to the child, which manifest as health problems. In addition to the obvious emotional problems, God forbid. Tua iti anula pa ong kina na yung hanta alwala. Til palo po boli hona kidel kibaw kilusit na ta alwa hi ala chun acha te hoyong sip ti ta. Gaw lam kyu se ai pon ata asala mayong an to kha di. Situng ta ting la chun alunggel alung tim kaya an to kha te he ti cha. Is also on the other hand, we see that a person who grew up in a loving and a united home tends to be healthy, both physically and emotionally. Is also mi khat chu algaw hoita insung kitu ma insung ki cham ta insung ko na hung khan le na hi ale ama chwang ni chu ha dong ha ding ata sa yong phading sting le alunggel long phading he ti chu. Consequently, parents must understand how much responsibility they have in maintaining peace in the home. Is also I het ngai he ti chu minun pawon ipi het ngai ham insunga chamna le lungmonga hoita ding pai I minun pa chunga ha kengamen ti chu tun only one problem. Alan story, Alan in association sa tayan say that. First, I have no intention of speaking badly about my parents. Mas pentas kaduna kapatug tuwa, masak say silpalong say no mahipoy. They had no negative intention. Ama hon, lunggel palo, lungtup palo, na nahib himpoy. God forbid, khasa salam, just the opposite. Simala ala so akle lang silpalo lunggel ne hon, bon silpangin sang, longtun na ding lunggel ne hon heti yun. They taught us good values and gave us love. Ama ni sun people lang tialet. Ama alan nu le pa chun thil pha omchan pha khanchan pha himdan pha sting le lungset khoton lungset na tam ta ep honeti is ai lungsima ma jing honeti is they did not understand how much they're fighting hard ama hon het thailo chu pham tia le ama ni ki ka ki na ki boina jing ho chun ke I chan ge ya e to kha ham ti pa bo cha het pha hon lo heti is
I was a good boy and smart as well. Okay, so mipa kana hi smart no kana smart mama say here. My teachers always said that I had tremendous potential that I did not actualize. Okay, tha kapo do zo ding zat hat pa kani ti chu hilla hi su kapo do zo lo thu bo hi tai ti a hi ke ko zo honei sei pi jing we ti. I was also very sensitive. Okay, sensitive ta mi kana hi my reactions were extreme and totally disproportional. Tu ka kom chan hoyo si chu I ti sei tham kho alu kha yo le alu kha na alu kha alu ha le aphat na yo le aphat na aphat ti mi an hi ti chu til khat gel to le se se om lo na I felt like murdering anyone who insulted me in the slightest ken ka gya kana gel chu pham tia le koi hi jeng jong le ei ki za zum sa alo ale za lo ta mi he wen hen bol tek ta le apet pe na tha ding bo ko gel nom je ti chu. As a young boy, I was already reacting with uncontrollable anger. Chapang kahi ba chun kalunggel kalunghan su ka tu zo poi ti. I was capable of throwing tables and chairs. Table ho chair ho ya le thang diong kang up to jing zi ti. So when I would calm down, I would feel as if black liquid toxin was flowing through my veins. Kalung ho hin ta ting la khun. Kalunggel ka thazung ho a hi thisan avam long su long to da na hi ka ki hel zi ti ka ki hel zi ti ka ki ngai to zi ti. And when I was small, I would faint. Sting ta like neo la ka span la zu pikaran tiam tia le kal ka thi mil ji jingke ti. So today, I'm certain that it was because of my parents' bad relationship. Tu ni wang kan hedo ta is inam tia le ka nu le ka pa anaki na azing hon naki boy jing ji hon jin ha bo cho hi. My parents would argue. Amani chu tu ni cha khat gya ku na yong aki alung boy ji hon aki na ji hon ti chu. The strife escalated to verbal abuse and curses. Hichi hung all ola hung kini pan hona akuna chu epitiam tiale ahung ahung ki hang pan ji hon tan hung ki sai se pan ji hon tan ahung ki tam se pan ji hon tai di chu. Strangely, they would fight terribly about the most consequential things. Kitang ta in piebo na bol ji hon am tiale til I but til akan na loading alo til ni atu ta ho gya kuna yo hung ki na do pan ji hon tai ti chu. Aki na ano honyo chu pham ti ale dang ai poi ta fe chu ai ki na ano honyo chu dang he pon ibidinga ka song khol kil na khui nai lo ham alo wale ibidinga chi chu ki ko ni muna lo ham ti ho bo pe ma ana ki na ji hone ti he chu uh it's their inner emotions would burst out over the smallest things frustrating us to no end amani thil neu cha khat ho ko na yo chu it's alung kelu om yo se pa ska hu po zal jing loi chu ji na he ti chu frustrating us to no end. And then they would suddenly act loving to one another. Sing that thing as an ipiti yang aki lung se khe da na ko hu ji hon tai ti so aku na chu and that would confuse us even more. Me ai sulung dong the ni ta we ti ama ni ko tu ka pa aki ngai hon ham alo wale aki lung se hon ham alo wale aki del jing no hon ham apalo hon ham ti pa ke ai sungol de ji ta we ti. As a child, I need psychological therapy for 6 years. Cái điều chuyện nào chứ cái nợ lại nào chứ cùng cùng các hình dần giá psychological luôn giá so is dần là đinh gana lạiจะเสียจริงตายตีจ้ะ because of their fighting I could not just well manage situation ama ni kita jing hon jin a chu kalu kahin kho ti sai dham thil thil tam bi ta than ding la kha thei ji pon sting ta le social am him hin khwa to ding ho ein to teng ta le piti dham ti pa chu khat cha ma cha lu gyan kana su to thei ji ta poi ti cha when children see their parents fighting it saddens them and ruins their joy in life chapang ho chun anu le pa ki dal an mo teng ta le alung ala ji tai ti cha lu alung no mo ji tawin it ruins their joy in life a hin kho wa I ki pa na yo sia bang ji tai ti and that is how I define it. It's too here ti cha we are a number of siblings and we all need therapy. Cái hồi ucha tam ta kan hi ve ai bang ka bon ke ba kalung ge lu ka hlo bu ki zan sa ding kan ngai cha ta ve ti cha on one hand we had to deal with the fighting which tore us apart khat langa chu pitiam ke ho hi ana ki dal tua kanu le ka pa ki dal
the other hand, we had quite a lot of special talent education. Khalanga kanu le pa kina na phalo chowa ko na kan lungelo aboi to chung cho na to pitiam tiale. Zo lang khana khalanga pitiam tiale ngai chan yau se su blet pi ulung set tai ki koi ki do. Ale ini tabang kai sungol ha yeng ko tawe ti. All my parents and sisters are good people. Kanao te to kal kanao te ko kanao te ho bang chu ko so pin me pasal ho yo si on ni pha hi so ke we. My parents were also like that. Kanule ka pa yong chu henge mi pha na hiyo ne respectable on za ta na hiyo nin uh mi kita ta na hiyo ne ti except for the fighting. Ana kina azi hon si sta ta bo so hi ti chu. With sort our life. It is soon ka hin kho ai isan hama asu khat hi tai ti asu phat nom lo hi tai ti. In order for the readers to understand how our household worked, I will tell you a bit more. To alaya isim mo hi chi asim do ho hin hoi ta a het hin dinga chu ke ho insung pitiam ti chu kan sei no me ti chu. Money was not like in our home. Ke ho insung chu sum kiti kiwa na poi sum la pai ti kiwa na pon. To put it mildly, my father would have bought our entire neighborhood with money and had in one pocket. Ako ayong le kain vel kain kom si ka khosum si su ka pan suma cho do apoke na ki het yung thei ti chu. San ya zo na ho sao. So we would go on vacations to hotels, and that was 40 years ago. Kum som lima sa chun hotel ayong ko ti vacation ang ka mang jiu ting ta chun when few families could afford expensive vacations in hotels. Me pitiam tiale mi hotel khat ta khun hotel man tam ta khu kha be ni be kal mi chi zo ji zo ama ho ba zo ana chi chi jing jo na. At that time it was the privilege of elderly people alone. It's bet lai ta zo pham tiale mi ho sa ho so ana kha ti sai tham jan an kha pe na ama ho chu min aha ball to be we ti zo bet lai cha. When my mother would see a lot of sale while in the car, she would say to my father, a lot for sale, get out of the car, I mean, buy me that lottery ticket ho, bang, akizo, amuwa, hi ayo, le, anu chun, a pet na, aga zo sa ji ti, aga zo sa apa, aga zo sa ji dai ti. He had money in his pocket to buy real estate. All the money disappeared. Sum sa so na neo, bang ya, bang zo an ho go zo. Ai bang a si sum yo si sa bon ke ya. Kita ya hi dai ti. Ba na mang zai dai ti. He had money, yeah, so say ka. It is entirely unclear how and to where the money disappeared. Long don da tili sumo cho ya kuna ta chu kitol mangi ngo ham. Because my father did not go with other women, did not gamble, smoke, and anything like that. Sumle pa ya pita ta su jem ham kya poi elo wale. Lottery ho asu aman chai hi poi. Elo wale. Is the bang mi so hi poi. Elo wale smoke. Bere chep dong hi pon. Zu don mi zu kham mi dong hi pon. Numei dang to ki ba mi ho hi poi. Ale sum ho yo chu ya chu ta kitol mangi ham ta. An lung dong le e nge ti chu. I'm absolutely sure that the money disappeared because of their marital strife, which made our entire life dysfunctional. It's too heady. Kan ama ni ama to azinu kanu to kapa akin na azin ke honji ta chu hiji ta chu ka hin kho ka bon wa ka boi to hi tai ti chu. Kaya ko na chu gemara inong sei chu na jinu na ki pa sa ale na insunga ki pa na sumle pa na ma ki thopi na ha ni de ti tin sa chu ji te ki pa sa din ga nga cha na Amy Tihon, ibol hiel jing ke tau hi pham ti ale. Guardian of Peace, begana shalom ti. Amy ti ading ai poi ti ai mi tam bitan se cho. Bol lo hiel hi che. Guardian of Peace hi Amy ti ading mong mong che. Adang ho che henge ai sun ba chun Amy ti ading he ti sami beta. Jeng jong le ai ho Amy ti ading ai cha no ngai cha do he che. Izi te au zao lo, iza lo. Ikina apio. Khabe pole ipe di to iti to izi te ta hi bol che. It's also to sen hum ki gel ting wa le khat in sim wal na ji ti na bol de hum ki ting da la khun mi hemin ti sai tham chi ke ya ding he poi ko zo lo ding ya ti na ki mo ko inu do no mi chi sui bol lo di u cha garden of peace ki zo so ke di in sunga english hello hon yong a he ho ko ma sai diu ba ting le ile do sa ding ham piti bol tham ba easy ngai u garden of peace diu le kha ho sting ta la bo chin sunga Chamna thei ding parna salam pang sung na pai lam pang i khan che diu choi bola mi him ho israel khai bola india a umta ta israel a umta ta i mi ho i bola i panga i vai cha the wa easy te cha lo chi wa cha it's he ngai wa cha. For a long time, due to my parents' relationship and all the strife, I was sure that all women were bad. Uh, ta hi
kanu le pa kina asing hon china che pi kana gelam no me yo si apalo da na kana gel he tai ti styled you see things out of proportion ne nam he chapang lu gela che pham yo si na mu da na na cho hin te tai a gel pai kila pai ti cha you project that you see into another situation you project what you see onto another situations to na mu chu mun da nga yong chun hi thei di ham ta na gel di kanu le pa kina ale chun ne me phalo di ham ta ka gela ta ka bo ti as tv yo hi vet ding phalo so rabai ton tv vet ding phalo ji ta to chi cha is nam ti ale tua tv in vet ding ta le khon tv a khu lo de ya chapang khon vet ta chu chapang khon vet wa le te ka ba news sam khat ki la tai news ha ale pha so la tia minu pa na kyal mai the chu ai wa nga chui lo pi chu news ho an vet ding leo tha ki mat mei ko pi thil phalo ho an mu ting ta lo heno lei se chu hi ti hi ham ai kho wa lu no mo wa ki cha jinga diu ta chu hasem chunga imuna ki pa sem chunga ta han pa to lo di chung cho na yo khat langa film khat vet ta wi film khat vet cartoon nam khat cartoon zu a koi do le hen film khat vet ta chu film khat koi wa bi ji tai fighting gen mi ta chu kina na gen mi ta chu kina na gen mi pha na chu bi ti tam cha ti ho chu kina na yeng nom diu ta chu ki khen to diu kung fu bol diu cho ya kuna bo na ho ya ki panang tv arts pang ho na vet ji ba chu tv a mum chu lei se chunga ta a hin khwa yo ta ka apply thei di hi ti a hi ki gel wa bol che ja chu tv vet ding a kha jra bai ton hin khwa su a su si cha tun chima bang cha pang pa yo chun to alan yo cha sai chu ka ne la ya chu ki yong kanu ka pa ki na jing ka mu ji na chu mi hem lung gel dan dung ja chapang lung gel dan dung ja chong hi o ka hin khwa ki nong do mai to ka ki chen kha hi a le ki yong ka ti kha di ham ti a hi a gel hi tai ti chu The tension of growing up in such a home stresses your entire future. Di tabang insunga Chamna lo ting ta le chun hin khu chu hlum ke ya tong kha thei tai ti school ai ta ta na to na ai ta ta ki chen ji nei na lam pangai ta ta lo na cha te na hil na gin ding ya yo sem slikha ato kha thei tai ti chu amazingly as much as I brought my father's conduct the way he expressed himself in his anger I found myself acting exactly the same way even after therapy kidak ta chu piam tia le kapa in aluhan dan ana so ho dan tung zui chan a chu ke yong chi tabang chan a hong tai ti chu khat psychology lo ho ai ne sa wa lo lam panga bi ham dam doi ho en ki ba sa wa chu kalung ge la he kapa in agyal gel ba kapa an chan po tai ka tho tai ti chu whatever is imprinted on a child's soul is so strong that it overcomes everything else mi he min saga ta sa chung khat chapang khat thagau sunga aneu la ya ta hum ki pi ho si chu emeu si e khat ti sei tham a zo yeng he ti chu chapang khat chu kina asidan no bet sa hi ale chun ipi sen se ong chon gya kina ding bom so ja chura bai than bi sei bai bel chu akwat masangin sem phan ti chu pi sei na bel chapang chu akhan le masanga kum som la ge som la ko som la si som ge sin ka chu hilding ipiti na hildam na vet sa tho di na hilan lecture sao ta na pia le imma cha ka na nom lo di ipiti na hildam na vet sa ding nang le nang na kisip phan ding ai chapa hichi ti bol hi na ti lo di na lung gya nang zo hin tora na sim jinga hi ale hello chula hara david sungdim david jang thang sungdim itang asai ji chula rabi awada sef chapa in ka hin khulung kya kapa in lekha maya tora maya adina tora sim ji ka mu jin a chu kenong tora kan sim ta no me ti sa ama zun rabai awada sef ai hil khapoi ti cha chima bang chana chu ho no tora sim ji wa tora vet jing wa hi ale cha ti ho tora an vet jing dio cha ti hoi bola hung khan li do ti thil zat korean style du da style an bol no wa aze epi ham aze nam tira tv vet sai hon tv vet wa ko na chu ithanop na chu oh he pan tv ave e apa hin te aze chu anu le pa in an khan khou sla apa hin te ta vet diu tv a chum ipm mo diu ta thil phalo lo kina ki bo an mo diu alwa le fashion zat an mo diu chu a ko na ama ho alungu ti umya pha he ti ai hum ki khel diu na alo chapang khat am khat chu aneu la chapan la ya belly dance aka bo sa ta chapang chu ahul khan li chawa ge hong ki so ta ge hong ki sa pasal khat to ki cheng pasal ya pasal to ki cheng choyong hi hoya ko na hong ko na nu le pan aneu la ya tora zil dinga so lo te a chinyut umzidan hil lo te a tv a vet sa alo wale lam ho po so sports ho po so long lit chawa tora pi ham he pha da lo ani ya sports se i khanuka hong thong ya ta chu khanuka la ya ibola hoya ko na hi i juda cha te ho chu greek te chon dan an la panu ha
sports aku na cha sports ong ki chewa ku na chu greek te than ball chung thanom che chewa ta greek te na ma holum chu ta an lo cha isba bang cha chu tu khang kyang to kha te sports sin ha bet bal be se hoin be thu sai ji ta oi football thu to simling phat ne football thu ne sabat ni ting long sports vet nya sabat pal ke liu ti hi thil tam pe ta om zo ta cha cha chua ku na ki ven do jing dinga ki ve e khat nga na ki ven do jing na thei diwa cha te ho cho amas pena ai ho sip phat dio vet lo dio to ra sim dio ipitila tikuna mi do ipitila kele ke sip phat dem ipitila nangin te fila na bol wala sa pa te fila bol na hilo na hil thelo nangin te flin na bel wala sa pa te flin he beta za so na bowling thu pi pen ta su pham ti ale nangle nangani ki pat ngai nangin hoita shem ne silen te suwan ni ta su ki pat ngai te garden of education as young is a bol pi pi pen ta ai hil ipiam ti ale ta cha ten hil dinga hil nangle nang hil masanin nangle nangin na ki pan chu bet masa in ti to sim khat se ra bai pan chla ya he talmud na kuna I arabai pa min hai ka to ka ka vele han rabia nai to sim sa rabia nai ptsm ti ale khabe hi adan hi mi khat hi a in wa kuna hi banga kuna hi a thing phung aba achu hung po do achu ale a chi le ba ale ho chun ichi iti thei tham nang in mun pa ma ta hi na ba na thing phung ba hung po sa tia hi hung ke su ta rabia nai ko ma ke sang ba ta ma ti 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 ba ta we ti ta ale rabia nai chun ama in rabia yan ina yong chu thing pho na kya ta chu abanga kuna ta chu thing phung ba chu hung po do chu ale chila ya chu ipi ama chun na gyal chu tham ta le thing phung hung ba hung po do kuna chu hung ba le ho chu anu ya chu ali ma chu ki chaw bin tin ti chu na gyal chu ai ba chu tu tan ding pi ba yong chu ta chu ti ma condition a om jina chu ama le ama chu apia na sai kha ding chu thei chana chu ai chi pha na chu am pi sai ta chin jing le hong win ti sai ati ta chu jing le hong win ti a sol do wa a jing na hong ka wa chu pi tiam chera ni hla ma chu ama rabia nai da indunga I thing phung ke ai khat banga kuna na pot do ho si po na da tan hla than thi sena zo wa jinga khat hong ke tau chu a jinga hong ke phat wa chu chin lang khat pa ko ma sai ta chu chin lang nangin no na ina banga kuna hong le do ho si cha bon ga tan hlan ti ai a sol ta chu ale khat pan tu apa sa sai ta chu itira ba nei ta chu sai thi nang ina yong ta kula nang ina yong ta kho banga kuna pot do chula chi khat thing phung ba chu ale bola nangin ke nanga ki tan hla thalwa ki comment ni sem ta do ale nei ta san lo le chin ko betang nang ka vet ding ka banga kuna apo do lo ta hi apa cha zam do lo nge ha hi ale nanga yong tan hla ding hi cho ti a hi akitap sa he nge ti a ka vet phalwa na ki tan hla ta is pa na chu ama nong chi a ka tan lai ti ma bang chana chu mi he min acha ahil do ma hi ale ape tho ngai chu ahil tho di lo ape tho di ama le ma hong ki sem phangai acha ti ho thil phalo bol amua hi ale ka cha te hi ke dinga phat ga hi ti cha ki gel do ding sting da le ma ki sem phan ding lam pi a hol ding sting la cha te ho chu cham chu ma hong sem phatiu tai ti chu thil phalo bol amua hi le na pho ding na zem nai ma cha ka na lo nangin a thil phalo bol a kuna chu na lung lop mo na pas na cha de na ki da dan pas na cha tho de na pho an na se na im cha ka na di lo adei u khat chu a zot te za chu pitin bol dem dang le dang ni se phat ngai te fla na bol ngai sem ko ma sem ko cha thio thil pha lam pi pha an bol ding lu se te ba hi pun ti cha khat na yo thusim khat ma se ki chra bai pan sai khat na hi pi kho shala kho hin te khiloni tam na mun cha chra ya hi pitiam te chapang ho chu se te chapang ya se te chu chra ya insu khat hi pitiam te mi pa chun ama ima cha bol lo cha tiong hi lo hla do a hla do chapang ho dang ho tong ki che ma cha chapang phalo to hiloni chapang to ti mo cha hi wanga chu pi abo tam chi pa chu jingka ni kha a cha te chadik nei te ninga te sem ko taw inga a cha te hora bai lin sra bai kha po eva chadik lien ta hong so do chi ba bang chana chu te fila ha ding ba na ele ek se phan lam pa cham no ngai ti chu hong in tin he cha chu pi sai tam you project what you see on other situation to ala nyong chuna anule apa akina an ho aku mu do aku na chu mio si din mun yo si a chu si tabang ding ham kina anangen jing ham ti a gyal ta chu gyal ai sa chu jinai dia na nom talo na amazingly as much as I abhorred my father's conduct, the way he expressed himself and his anger, I found myself acting the same way. To ano say chu anule apa an apa ta chu lunghang ta na jing na chu ta chu lunghang ta na chu amu pha na chu ama yong ti sai tham e so bu ana dam doi ho kuna na bol do zo wa kuna wanga chu apa lunghang na pa chu anei tho he ti chu when the grows up, he acts like his parents. Bang so hong khan ten ta le anu le pa bang chana om the ti chu. When though he doesn't want to, ama nom hi le yong le.
aja cho apa ham khat gua cho se na bola hi le acha pa yo cho gua cho se na se pan zo sia le acha nyong cho se te din ta cho e o ma hin tin he nge cha pa chu ni cher ra cho zo a hichie kalwala cho bol do zo a to a sem kinai lam pa cho bol do zo a hi le bang chu thu khat ni ta e bang chi ta bang chu bang chu ki mo mu do na to sai ya gang wa le ti lao e zo ti la ti khat YouTube mà slow playback speed à khó slow thêm khát normal chung à khó normal nuôi à thêm khát cái số liệu hơn nè thêm khát có ai nộp được bản giá thì điều sao ai biết là when when my father's anger would come get out of control I saw that it gave him enormous power maybe kan muam ja ka pa chu hong lu han ting ta le tha hat na zat khat nam ane ji it is kam it is tha hat na hat ane ji so when you get upset you feel that you could pick up a car and throw it ipiti sem ta le apa chu hong lu han ta ting le iti se ham car khat no dok ma na le mang yi thei tin na le zo yin din mu na the is that you get hit and kill the whole one ni se car ra na tha zo ding da na hi ji tai ti he this is ding da na sun he ji tai ti sun ta sa na hat na na only after you calm down do you understand that you were actually pitiful when you lost control hin la na hung hin tha teng ta le e tua na tha na zet va lo le na phat mo ba cho chu ti na lungyal phat lo dan ho so bon sia nan lungyal ting ta na ki si ji tai ti sa I'm telling all of this for the good of others tua ka sai yo si hi a phating bo ka sai hi ti cha perhaps we can prevent other people from suffering like I did to I say da wa ko na midang cha te ho ha sat na tho lo na ding ho ti hi sai the chana sai we he ti cha after all ja zo to I say da yong hi to ke se ka sai ang hon da sai lo wa to video yong hi mi comment share thei wa le share routine hi thu ho hi su thang wo tin de de ai mi la hi I boy cha te ho apoi kam taovin nam dang hostile ala kam tawin thu thil adi the ta lo ta chu a ja chu hi chi su phat ding na chu hi chi video yong hi share the tan share routine stay ta le I chi awareness pa hi kitat ma na pa hi inei the so ken diu na shemin en pan pi wa lang ta chu the thang the chen the thang wo tin e hon yong I head do ho yo si the thang the ta lo yong le mi dang khat ko ma tai sei son tin tai mit sa pa chu su len de han na sing lai se chu nga ai ho ai mi te la adi te ai mi te la the chi yin na pa hi nei the ni wa shemin tai ki ha pi o tin uh after all the most important thing to everyone is their children mi o si dinga athopi pen ho pen ta chu pi yong a cha te chu la unfortunately though there is no guidance for young parents ai wanga pi ha bong boy na pen ta chu chapang ho dinga chapang mi no mi pa chapang na lai ho dinga ama ho dinga kihilna chu dai poi ti cha he su wang set ta hi you have children and in the meantime they suffer chate na nei yin ai wang na chate in ha sat na gen theina to jing we every child is born a good soul spang yo si hlagao pha a hung peng so ke wa hi the only thing that can ruin a child is his parents bad relationship minu mi chapang khat hlagao pha a hlagao theng a hung pen hung lekha hlagao theng ka ti ale khat langa chi gu jin ai pi le hlagao theng ka ti zo hlagao zu thenga ka ti nei chu a he chi chapang chu hlagao theng se la hung peng ji hian si hlagao subu thei chu adang he pon anu le pa hung kina na jing pa he ti chu even a difficult external environment doesn't ruin its style if it comes from a good home. In sung pa ko na hung do hi ale van chan it bang environment na mi phalo hola dom diam pi la anom diam ke po hi banga in sung chu aphatna in sung a chamna phatna minu la mi pa kinel hon lawa ki da hon lawa hi ale chapang yong chu ada cham lawa phayeng de ti cha after all this, it is important for me to say that I love my parents and would never want to exchange them. So I also say wanga chu kanu la ka ka long sima ma jeng in hi ai ti aka khel non boy. All they wanted was for us to be happy. Ama kon they would so ai ki pa sa jing deal bo hi ti. That was the most confusing. Chu he ka long boy na pen ta chu. If parents are only bad or only good, at least the parameters are clear. Kasi kanu ka pa chu mi pas sel na hi hen lang alo ale mi pa mo sel na hi le kalungu chu boy lo di ti chu je nom te le mi pa sel le o kanu ka pa mi pa hi kalung se di ti the a phat lo wa ya le mi pha lo he ka da ha di ti the ai wa nga chu phayong pha lo ti chu cha te ding a cha phat na phat ki je ai wa nga ama ni ki ka ki to the hon lo si na chu pi ti tam cha te ho chu mi pa yon ha mi pha lo yon ti chu lu boy ji hon ta chu
Yet when they go from one extreme to the other, on one hand they are so good and loving, and on the other hand they fight and turn into monster. To I said it destroys the child. So amu wa kuna chu chapang ho chu asu se ji wai tai ti. So clearly, if our parents had fought and also been bad and stingy people, hang ye ka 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 cha ka to kanu la ka pa chu mi phan mo na hi hon ta hen na mi chim na hi hon ta hen ka cha te ho angai lu lo na hi hon ta hen akina hon yo kina hon ta ta so mo na hi khom le chen tem khat lung dia khat man zo na kina ti he ti chu it would have been even worse and we would have been able to pick ourselves up. Slikha it would have been til ho chu ana pha mo che di ka ti ah til ho chu na hi pha mo che ding we would not have been able to pick ourselves up ke ho chu kana kidop do zo lo di he ti but the reality is that although they were good and so what with love to di chu pham ti ale lungsit khoto na kanul ka pan en pi zing wang wang chun and abundance ta chu thil tam ta ka ngai cha yo se su brit pi wang wang chun the fighting and the anger between them still destroys us amani ki ka akina ana ki bo na lu ha na ki ti chun is su se lu ta ti cha imagine that you are submerged between both burning hot water and ice cold water ka guarantee so tui phuleng lung to tui vat den tui ice bu bang la naga ki sep nu tai ti hin ki guarantee so that's where ti chu he ti bang ta chu he dis ke ho in sum chu completely not normal, completely not normal lo hil tai ti so epi sai hang ain sung wan chu kinanai anu la pa chu lu hang ji hon kinang ji hon ai wanga al cha ti ho chu la lung se jing ma mai ho al cha ti ho chu la lung se to na ta chu abu abu ing son andai cha ngai cha yo se pona bi ing son ai wa ma ni ka ki na omji ji ta ta chu pi sai ham tui phul lang lung to bu bang tui la ko ani da ki khop bang cha he ti so in suk cha 1 minute there was tremendous laugh hugs and tension phat khat ting la chun ki lung set na ki koi na alo ale ki ta chu ana omji he ti he chu ki kho sa to na omji he ti he chu ai banga the next second it was all destroyed second khat zo te ta le myo si chu kapa hung hang jin alo ale ka nu hung hang jin thu ông phaji pon te ta le email si ông chai di tai ti chen when my parents would fight amani hong kina hon ting le they wouldn't stop until something drastic would happen to one of the children sapang ho pham khat hong ti ta lo ting ta le sapang ho so hong ti sapang ho la khat pen pen so hong ka ham pham khat hong ti tu ka sia so kanu le ka pa kina jing the hon ti chen that was from the beginning until today so okay but na in so hong ki se pana pana tu ni chan ya hi ti hi jing na it is just that today it is not as strong. But until we were older, that's how it was. Kaya tu abang tahi akin nabi ahon po imyo si ke kamu yo si ucu ima cha ho chu nga chu ana masanga chu ana impression omji na hila tu abang chu chu bang chu effect be ta po is inam ti ana tu ka khanglen kam tawin jiga cha ka nei tawe hila masanga bang chu ke ho chu nga zo sai ma bang chu ong hi ana hi e ti cha sadness and futility would overwhelm us it's ong gina ho akuna chu ke ho si ko cha wa kalung ya o si chu anom ti sai dham lung dok mo na le upay tapoi ti lung ya kan ai so ke ji tawe ti on the other hand you're supposed to love your mother and father khalang nu ban lung si di do hikit ai banga yet on the other you have to protect your mother from your father's wrath and vice versa the nu lu han ti na pa na hu ngai the pa lu han ti na nu na hu ngai iti chu pha na chu ti ham kanu lakwa kalung ani ni hona kalung se dong chu boy ta ka hu ding yong hin lai ka ven ding ka dal ding hi khala kalung se kit ding hi ai thei ta poi ti lo lung gel achawai tai ti cho a kuna all of this cost me my health hicho yo si akuna kata asa yo si akisa asa samsing tan inza sai mabang wa ka thimil mil yang zin thil phalo tam bita ong thum tai ti cha at the age of 27 kum somni sagi khol hin I was hospitalized with a heart attack gaya kana to ti cha kum somni sagi kana sina heart attack dinga gaya ina kizine ti cha izan ya chu thil phalo na so cha anu lai pa kin aji se cha treatments cost me a lot of money hichi ka ki zan na chu sum tam pita ka sulu we it all stemmed from my childhood in a home with parents at war with father. Amiyaw si akipat na cho dang hipoy. Kuno la kapa ina umpe na akina asing se acho heti sa kipat na cho. Is also every parent who reads Alan's shocking testimony must be sobered by the awesome responsibility for his children's well-being. Is also tu sim say do wa kuna Alan tu sim say wa kuna itu wa kuna sa pangho phat hichi minu mi pa khat ni chwa sim do ting ta leo sa pangho dinga pitile thil pha pitile sa pangho ka Khoukhah di hamna sa pangho chunga akin chu ani kel do thei dio hi ti chu to sim sai kai la ting lo if marital strife would only mean that his life and the life of his wife would be ruined that would be terrible enough
tua chu ji cha ki ka ki na na ki bo na ho aku na chu aji to ama to aji ka abo thil phalo hlung dia ti ana ki gel bangan henlang hile thil phalo set di so di tai hin la but much worse of are the helpless soul of children who depends on their parents for proper and healthy upbringing chapang ho anu le apa chunga hoi ta ki pa ta lung ki pa ta hin alo le lung dam sela alo le dam sela ta sa dam thena nei ta hu khan le ding pet lai ta chun epiti tam kisa ama ho chunga aphamo thil phamo pet hong thung ji tai ti cha nu le ama ni ji cha te ni ka ki na hon bon chu thi so mai tan ti chapang te ni chapang ho sung ga yong ta chu thil phalo hong thung theina parents invest in your children is also minu mi pa ho na cha te ho chungin ki saboi win they are our future and your future hema ho hi ima ho a hi and our highest priority sting le i ithu pi pena ikoi diu a hi we only the recent generation have parents become so self-absorbed that they self-absorbed that they don't pay attention to their children tu khanga ho hin pi bol wam ama ho dinga ki kho sa awal taw a ki kho sa za lawa chu cha ti ho chunga cha ti ho boi pi manji to pobe ti cha not only that but they harm them with their thoughtless and refined conduct si bo se choi pon ama ho lunggel di lo lungput di lo wa cha ti ho abe sa ji cha ti ho su boi kam ji ta be ti cha mi hemin mi hemyo si mi hem ke so ke cha mi nu mi ba ta koi ta so hiel ki nei the cha za su ira bai ti hoi do azing ngai so piti ka bol them piti ka chon them ti pa hi a he khat lo le garden of education be sim wa na ka cha ti ho ka phwa pha ham ka cha ti ho ka hil selector sau ta ka pia hi pha ham joyong si le khabu ma se chu lector sau ta pia hi ma cha kan na li point nang le se phat ding taw na hoi ta na man jing nam hoi ta tora na sim jing nam na mi dot na lughan na lughan su thim ding na go jing nam lo le na lung se khoto na pa chu na su ha jing nam na mi dot ho chu na hi na ho chu na sep phat na dinga nang le ki happy azing nam chu hi chu na cha ti ho ding chu zuna bol wa hi iti hil lang iti zemin lang piti bo na chu ki khel lo di chu nang ki khel to ka sia chu zinam ti le na cha ti ho chu na phat vel chu za chu every wise parent minu mi ba ching yo si chun must wake up from his slumber hi chi athase na kuna alup na kuna hung tho do ngai ta ti chu understand that he's obligated to direct his primary energies and efforts towards his children's education cha te ho ama ho hung tho do wa sti da le a thu pi pen ta chu cha te ho ho kha ding pa chu thu pi pen da an koi ngai ta ti and we have learned the first goal is matrimonial harmony slicha marital harmony ama spend tai chi zo he chu minu mi pa ki chamna pa chong de ti which is the most fundamental basis of child's education zu cha te kho kha ding lampi ama sa pen he ti minu mi pa ki chamna ki ti ya di khat chu minu mi pa ki chamna dinga chu kho pen pa chu mi pa role he chu jinam te nu me hi pasal ki thopi dinga hong hai chu nu me pasal pi ki thopi dam nu me chu alung han alung ne ho akuna cha pasal mit mo na ho ki mu thei cha pasal cha sem ka ma aki ta lawa sem to aki nai jing lawa hi ale azinu yong ama to ama akuna ki kam hading ama akuna ama